Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv meih yaac caux yie fih hnangv nyei. Mbuo yiem jienv naaiv siang-hnyangx dauh 2022, sienx gorngv yiem naaiv hnyangx mbuo nyei hnyouv mbuo oix dingc zoux camv nyungc nyei. Maaih deix mbuo aengx faan zoux jiex daaih nyei gong fai, fai maaih deix yiem naaiv 2022 mbuo cingx jiez gorn zoux jienv mingh. Hnangv naaiv, yiem naaiv zaang ih hnoi mbuo lomh nzoih hoqc mingh gorngv taux siang-hnyangx, siang-dingc hnyouv. Ging-Sou yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 16 mingh taux 18 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 16 mingh taux 18 yiemc. Ih norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, hnangv a'jang mbuo duqv gorngv jiex daaih nor, siang-hnyangx yiem mbuo nyei hnyouv maaih camv nyungc mbuo oix zoux, mbuo oix jiez gorn zoux. Weic naaiv, yiem 2022 naaiv hnyangx, sienx gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo oix dingc zoux camv nyungc nyei. Maaih deix yiem siang-hnyangx naaiv mbuo oix dingc hnyouv bun ziangh hoc mbuo nyei hmuangv doic gauh camv. Weic zuqc jiex daaih 2021 wuov hnyangx, mbuo weic zinh weic nyaanh nyei jauv longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo maiv maaih ziangh hoc bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei nqox, fai bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, fai bun mbuo nyei diex maac. Liuz mbuo oix dingc hnyouv yiem 2022 naaiv hnyangx, mbuo oix maaih ziangh hoc daaih guaax hnyouv taux, maaih ziangh hoc daaih bun taux mbuo nyei hmuangv doic biauv zong. Lunx nyei buonc, yiem 2022 naaiv, sienx gorngv maaih deix yaac dingc hnyouv muangx diex maac nyei waac, muangx diex maac kuinx, ei diex maac njaaux, weic zuqc jiex daaih wuov hnyangx ei mbuo ganh, mbuo ngaengc diex maac, maiv oix muangx diex maac nyei waac. Diex maac kuinx mbuo, diex maac njaaux mbuo, diex maac orn mbuo, mv baac mbuo maiv muangx. Liuz yiem 2022 naaiv hnyangx, mbuo goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, mbuo muangx diex maac njaaux nyei waac, zoux yietc dauh kuv dorn kuv sieqv. Maaih maac nyei mienh yiem 2022 naaiv hnyangx buatc maaih camv nyungc gau bun mbuo haih zornc duqv zinh zornc duqv nyaanh. Weic naaiv yiem naaiv 2022 naaiv hnyangx mbuo yaac dingc hnyouv aengx oix njiec gauh camv buonv zinh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih saauv duqv nzengc dongh yiem naaiv baamh gen dongh ninh mbuo dingc hnyouv oix zoux nyei yiem siang-hnyangx nyei jauv. Juangc norm laangz fai juangc biauv mienh yiem nyei, mv baac aav dangh cuotv wuov ndau, yietc laanh mienh nyei hnyouv dingc zoux ganh nyungc gong. Mv baac yietc zungv dongh mbuo baamh mienh dingc nyei, yietc nzengc se weic mbuo ganh, weic mbuo ganh nyei orqv sin, gauh go deix se weic mbuo nyei biauv zong hmuangv doic. Mbuo dingc nyei hnangv a'jang Ging-Sou doqc jiex daaih da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 18 wuov yiemc gorngv, se mbuo douh mangc duqv buatc nyei hnangv. Ziouv nyei waac yiem naaiv yiemc bun yie caux meih duqv buatc taux, dongh mangc duqv buatc nyei haih jiex nzengc, mangc maiv buatc nyei cingx yietc liuz yiem hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei hoqc daauh gorngv taux siang-hnyangx siang-dingc hnyouv, se maiv zeiz dingc yiem naaiv orqv sin, mv baac dingc yiem lingh wuonh, dingc yiem Ziouv Tin-Hungh wuov bung ndau. Dingc yiem maiv zeiz douh mangc duqv buatc nyei, dongh haih jiex nzengc nyei, mv baac dingc yiem dongh mangc maiv buatc nyei, dongh yietc liuz yiem nyei. Yiem naaiv norm domh hoqc daauh, mbuo lomh nzoih hoqc mingh gorngv taux buo nyungc yiem naaiv siang-hnyangx siang-dingc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv se mbuo oix zuqc dingc hnyouv bun mbuo nyei hnyouv yietc hnoi goiv yienc beiv yietc hnoi nyei siang, maiv gunv mbuo nyei sin-seix yietc hnoi yietc hnoi hei jienv njiec. Yiem 16 wuov yiemc. Da'nyeic se mbuo oix zuqc dingc hnyouv kaux Ziouv yiem dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc. Yiem 17 wuov yiemc. Da'faam se mbuo oix zuqc dingc hnyouv mangc mingh yietc liuz yiem, yietc liuz maiv haih jiex, maiv haih goiv yienc nyei buonc. Yiem 18 wuov yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo juangc jienv gorngv muonc nyei naaiv deix buo kang, liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv huingx ganh nzuonx, maiv huingx ganh nzuonx. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv huingx ganh nzuonx, maiv huingx ganh nzuonx. Baac deix kuangx nqa'haav Ziouv zaangc yiem nza'hmien. Baac deix kuangx nqa'haav Ziouv zaangc yiem nza'hmien. Baac deix kuangx nqa'haav Ziouv zaangc yiem nza'hmien. Maiv huingx ganh nzuonx, maiv huingx ganh nzuonx. Siang-hnyangx siang-dingc hnyouv. Da'yietv, mbuo oix zuqc bun mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, maiv gunv mbuo nyei sin seix yietc hnoi gunv zoux gunv hei jienv njiec. Yiem 16 yiemc wuov ninh gorngv hnangv naaiv, Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Mbuo jiex siang-hnyangx daaih, mbuo ndapv bieqc naaiv 2022 naaiv hnyangx, yaac biux mengh gorngv yie caux meih aengx gox mingh yietc hnyangx mi'aqv. Lunx nyei mienh ninh mbuo hungh heic nyei gorngv, yietc hnyangx jiex liuz ndapv bieqc siang-hnyangx, yie maiv gox, mv baac yie hlo faaux benx domh mienh. Mv baac maaih nyungc bun cing gorngv meih ziangh jienv naaic yietc liuz maiv gox. Ih norm ziangh hoc meih hlo faaux benx zoux domh mienh, mv baac maaih norm ziangh hoc meih gunv zoux gunv hei jienv njiec, gunv zoux gunv gox jienv njiec hnangv Ziouv nyei waac yiem 16 yiemc gorngv nor. Gox deix nyei wuov baan yaac haiz za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, mbuo nyei sin seix gunv zoux gunv gox jienv mingh, gunv zoux gunv hei jienv njiec. Ziouv nyei bou, Baulo, dongh ninh fiev da'nyeic zeiv fienx bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Naaiv zeiv fienx duqv fiev yiem 55 taux 57 nqa'haav Ziouv cuotv seix. ei ninh mbuo funx yaac zaah mangc daaih. Baulo cuotv seix yiem da'hmz wuov hnyangx nqa'haav Ziouv Yesu Giduc cuotv seix. Liuz mv maaih dauh hiuv dingc gorngv Baulo guei seix yiem haaix hnyangx. Ninh mbuo funx daaih Baulo guei seix yiem 64 wuov hnyangx mingh taux 67 wuov hnyangx nqa'haav Ziouv Giduc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Baulo fiev da'nyeic zeiv fienx bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang nyei ziangh hoc, hnamv daaih Baulo duqv 50 hnyangx mingh taux 52 hnyangx nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo hungh haic bieqc hnyouv Baulo gorngv nyei, maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Mienh muoz-doic aac, yie caux meih maiv gunv yiem haaix yiemc mienh, gox fai lunx, mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei sin zaangc gox jienv njiec, hei jienv njiec nyei. Mv baac Ziouv maiv oix mbuo nyei hnyouv gox jienv njiec, maiv oix mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnangv wuov, mv baac oix mbuo nyei hnyouv yietc hnoi hlo faaux, yietc hnoi siang jienv, longx jienv faaux, hiuv Ziouv gauh camv, a'hneiv Ziouv gauh camv. Hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, se mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, maiv zeiz hnoi-hnoi hnangv wuov, maiv zeiz aengx jaic jienv njiec, maiv zeiz aengx mau fai hei jienv njiec, mv baac siang se a'leiz gunv zoux gunv longx jienv faaux, gunv zoux gunv hlo jienv faaux, yietc hnoi yietc hnoi aengx gauh wuonv jienv mingh. Wuov zanc mbuo ziouc hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so da'feix zaang 13 yiemc gorngv, ei lingh wuonh mbuo benx domh mienh. Yiem naaiv siang-hnyangx mbuo nyei hnyouv oix zuqc tiuv daaih yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, hnangv naaic nor hlo daaih benx domh mienh. Siang se maiv doix loz. Siang hnyouv se mbuo maiv zeiz hnamv doix loz wuov, maiv zeiz dingc doix loz wuov, mv baac oix zuqc siang nyei hnamv daaih, siang nyei dingc daaih. Oix zuqc maaih ziex nyungc nyei jaa bieqc bun ninh siang jiex daaih, hlo jiex daaih. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'betv yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc siang dingc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, yietc hnoi jiex yietc hnoi mbuo aengx jaa gauh hiuv Ziouv gauh camv, mbuo aengx jaa sienx Ziouv gauh wuonv, mbuo aengx jaa zoux kuv sic, mbuo aengx jaa hnamv dongh mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, jaa a'hneiv, jaa maaih hnyouv zunh kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, se yie caux meih nyei hnyouv oix zuqc tiuv yiem maiv longx nyei benx longx daaih, oix zuqc tiuv yiem maiv benx nyei goiv yienc benx daaih. Nzorng Tin-Hungh nyei jauv, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix baaux nzung, maiv a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, maiv a'hneiv Ziouv nyei leiz donv, maiv a'hneiv Ziouv nyei waac kuinx, maiv oix zoux ei Ziouv nyei eix mv baac oix zoux ei ganh nyei eix, maiv oix guangc nqoi bun mienh, maiv oix hnamv mienh. Yietc zungv naaiv heuc yie caux meih oix zuqc zorqv guangc, oix zuqc caux jienv 2021 wuov hnyangx bun ninh jiex liuz mingh, liemh maiv dungx jangx aqv. Liuz zipv siang nyei yietc zungv bieqc daaih se hnamv Ziouv, a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, jorm doqc Ging-Sou baaux nzung ceng Ziouv, jorm mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv, hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnangv Ziouv nyei lingc bun paaiv mbuo nor. Mienh muoz-doic aac, tov meih ganh zaah mangc gaax, meih nyei hnyouv duqv siang goiv yienc, yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang daaih fai? Fai meih aengx jangx jienv dongh ndaangc loz nyei, dongh horpc zuqc guangc nyei, dongh horpc zuqc bun ninh jiex nyei, mv baac meih corc jangx jienv taux ih hitv norm ziangh hoc? Se gorngv hnangv naaic nor, muangx liuz naaiv, tov meih oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en, kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv bun meih guangc nqoi bun meih nyei hnyouv siang daaih yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang oc. Siang hnyangx, siang dingc hnyouv. Da'nyeic, dingc hnyouv kaux Ziouv yiem aqc nyei ziangh hoc. Yiem 17 wuov yiemc, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, 2019, 2020, 2021, maaih haaix nyungc aqc nyei yiem meih nyei seix zaangc meih duqv buangh jiex daaih? Yiem naaiv deix buo hnyangx, maiv daan yie ganh fai meih ganh, mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh buangh zuqc naaiv norm domh wuon baengc daaih hoic mbuo, daaih nyauv zuqc mbuo, zoux bun camv mienh nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh zuqc mbungx mbienv. Mienh muoz-doic aac, tov meih ganh zaah mangc gaax, yiem meih ganh nyei nza'hmien buonc, meih oix loc buangh zuqc haaix nyungc dongh aqc nyei ziangh hoc, haaix zanc meih buangh zuqc aqc nyei sic, yiem yietc zungv naaiv meih kaux Ziouv Tin-Hungh mbenc nyei fai? Baulo, Ziouv nyei bou, gorngv mbuo oix loc buangh zuqc nyei sic se faix-fiuv dangh baav nyei sic. Naaiv Baulo ninh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx weic Giduc Yesu nyei mbuox zuqc siouc kouv, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ki. Mbuo mangc ninh gorngv yiem wuov da'betv yiemc gorngv jienv mingh, yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanh mv baac maiv suei. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux mv baac corc maaih lamh hnamv nyei. Zuqc mienh zoux doqc mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Zuqc mborqv king mv baac maiv daic. Yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic hnangv Yesu zuqc daic nor. Yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv yie. Yie mbuo ziangh seix zaangc zanc-zanc weic Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic bun ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih. Hnangv naaic, daic nyei qaqv yiem yie mbuo gu'nyuoz zoux gong, mv baac bun mienh duqv ziangh jienv nyei qaqv yiem meih mbuo gu'nyuoz zoux gong. Baulo funx daaih dongh ninh yiem naaiv seix zaangc, dongh mingh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh haih hoic maengc nyei. Mv baac Baulo funx daaih gorngv, naaiv se oix loc buangh zuqc nyei sic, naaiv se faix-fiuv nyei sic, buangh zuqc dangh baav nyei sic hnangv. Weic zuqc Baulo hiuv duqv gorngv mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv, hungh heic nyei gox, hungh heic nyei hei njiec. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv yie caux meih yiem naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo weic Ziouv Tin-Hungh, mbuo weic sienx Ziouv Yesu, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh ki mbuo, zuqc mienh mangc mbuo maiv faaux mueic, maiv dungx namx hnyouv. Oix zuqc aengx jaa jorm hnyouv, oix zuqc aengx jaa jouh Ziouv Tin-Hungh, jaa kaux Ziouv Tin-Hungh. Yiem yie caux meih buangh zuqc nyei nyungc-nyungc aqc nyei sic, aqc nyei qangx, aqc nyei ziangh hoc, tov bun yie caux meih oix zuqc kaux Ziouv mbenc, bangc Ziouv mbenc, maiv zeiz kaux ganh, maiv zeiz ei ganh. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv yie ganh caux meih mbuo nyei nza'hmien buonc mouz laanh mienh maaih ziex nyungc buangh zuqc aqc nyei. Maaih deix mbuo buangh zuqc aqc yiem zinh nyaanh, maaih deix mbuo buangh zuqc aqc yiem hmuangv doic biauv zong, maaih deix mbuo buangh zuqc aqc yiem dongh mbuo sienx Ziouv nyei jauv, maaih deix mbuo buangh zuqc aqc weic njaaux dorn njaaux jueiv, maaih deix buangh zuqc aqc yiem zoux nyanc zoux hopv, maaiz maaic, bieqc cuotv zoux saeng-eix. Sienx gorngv maaih deix yiem laangz zong doic zuqc mienh gorngv, zuqc mienh ki, zuqc mienh nqemh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, se gorngv hnangv naaiv, maiv dungx zorqv naaiv daaih zoux you-nzauh, maiv dungx zorqv naaiv daaih guaax hnyouv, mv baac oix zuqc zorqv naaiv daaih zoux njien-youh yiem yie caux meih nyei maengc. Se gorngv mbuo zuqc mienh gorngv doqc fai zoux doqc mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 11 yiemc, Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Za'gengh hnangv naaic nor nyei, se gorngv mbuo zien yietc laanh hiuv Ziouv Yesu nyei mienh, zien yietc laanh sienx dingc Ziouv Yesu nyei mienh, Dongh mbuo weic Ziouv nyei mbuox zuqc mienh gorngv mbuo, zuqc mienh zoux doqc mbuo fai laaix maiv zeiz zoux bun mbuo nzauh, mv baac mbuo haiz njien-youh a'hneiv, weic zuqc mbuo duqv caux Ziouv ndaam, weic zuqc mbuo duqv caux Ziouv lomh nzoih nyei siouc kouv. Mv baac mbuo siouc nyei, buangh nyei, se dangh baav hnangv, diqv dien hnangv. Hnangv Baulo gorngv yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 16 yiemc nor, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv nyei sic hnangv. Mbuo oix zuqc diev, weic bun mbuo duqv yietc liuz njang-laangc, yietc liuz maiv lamh beiv nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv yie caux meih yiem naaiv seix zaangc fih hnangv nyei buangh zuqc camv nyungc, buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei, ziex nyungc aqc nyei. Liuz tov meih zaah mangc gaax meih ganh, dongh buangh zuqc naaiv deix aqc nyei jauv, buangh zuqc naaiv deix ziex nyungc aqc nyei sic, meih kaux Ziouv Tin-Hungh dorh, meih kaux Ziouv Tin-Hungh mbenc, fai ei meih ganh nyei hnyouv, ei meih ganh nyei za'eix mbenc? Siang-hnyangx siang-dingc. Da'faam, se mbuo dingc hnyouv mangc mingh yietc liuz yiem, yietc liuz maiv goiv yienc nyei buonc. Hnangv yiem 18 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei waac naaic yie caux meih, mangc gaax dongh jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo douh mangc duqv buatc nyei fai douh mangc maiv buatc nyei? Dongh mbuo douh mangc duqv buatc dongh haih jiex nzengc nyei fai douh mangc maiv buatc dongh yietc liuz yiem nyei? Maaih camv mienh gorngv, sienx Ziouv, yie maiv oix sienx, weic zuqc yie mangc maiv buatc Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc yie buatc Ziouv Tin-Hungh liuz yie singx sienx. Maaih naaiv nyungc hnamv nyei mienh maiv zeiz kungx dongh wuov maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei gorx-youz dorc nziex hnamv hnangv. Dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, maaih deix yaac fih hnangv hnangv naaic nor hnamv nyei. Maaih deix yaac maaih naaiv nyungc hnamv nyei. Weic zuqc yie maiv buatc Ziouv Tin-Hungh, liuz yie sienx Ziouv laaic sienx ei beih hnangv, sienx ei leiz hnangv, sienx ei dongh wuov laangz zong doic fai biauv zong hmuangv doic hnangv. Mv baac zien-zien nor maiv gaamv bungx laangc nyei sienx Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie nyei m'zing maiv buatc. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Tomatv se yietc dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Zinh ndaangc Ziouv Yesu maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, ninh zanc-zanc duqv caux Ziouv Yesu mingh, buatc Ziouv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, zorc baengc mienh longx, zunc mienv cuotv, heuc mienh daic aengx nangh daaih. Liuz dongh Ziouv Yesu zuqc zorqv, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc daic mingh. Nqa'haav Ziouv Yesu aengx nangh daaih, hinc bun ninh nyei sai-gorx mbuo duqv buatc. Liuz wuov deix sai-gorx mbuo daaih buangh Tomatv, ziouc gorngv, Ziouv nangh daaih aqv. Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv aqv. Mv baac Tomatv maiv sienx, weic zuqc Tomatv maiv buatc. Ninh gorngv, Se gorngv yie maiv duqv buatc ninh nyei buoz nyei ding haanh, yie nyei buoz-ndoqv maiv duqv coqv ninh nyei ding kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz la'nyapv nyei kuotv, yie zungv maiv sienx. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei maaih camv mienh maiv buatc Ziouv, maiv oix sienx, maiv gaamv bungx laangc nyei sienx. Mbuo mangc gaax dongh wuov Tomatv duqv buangh liuz Ziouv Yesu mangc gaax ninh hnangv haaix nor. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix, sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomatv yaac caux ninh mbuo yiem. Gaengh yaac forv jienv nyei. Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz-ndoqv huo yie nyei buoz gaax. Aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv cang kuotv maah! Maiv dungx hungh huotv, gunv sienx aqv. Wuov zanc mbuo mangc gaax Tomatv dau Yesu, ninh gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Liuz Yesu yaac fih hnangv nyei dau Tomatv, Weic zuqc meih buatc liuz meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex nyei mv baac sienx gengh maaih orn-lorqc haic. Naaiv kang Ging-Sou se yiem Yo^han Sou 20 zaang, yiem 24 mingh taux 29 yiemc duqv gorngv. Mienh muoz-doic aac, gengh hnangv naaic nyei, mbuo mouz dauh mienh mbuo oix mangc duqv buatc liuz mbuo cingx daaih sienx, cingx daaih gaamv bungx laangc nyei zoux. Mv baac maaih yietc diuc yie oix caux meih duqv hiuv, se yie caux meih mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo maiv haih mangc duqv buatc Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih nitv duqv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc ziouc aengv ziouc zoux bun mbuo zuqc daic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maiv maaih haaix dauh buatc liuz Ziouv Tin-Hungh aengx haih ziangh duqv. Yiem sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac maiv zeiz gorngv mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh liuz mbuo cingx sienx Ziouv. Mbuo sienx Ziouv se longc sienx fim nyei m'zing, maiv zeiz longc dongh mbuo orqv sin nyei m'zing. Sienx Ziouv mbuo yaac douh mangc maiv buatc nyei, dongh yietc liuz yiem nyei buonc, maiv zeiz douh mangc hitv buatc nyei, haih jiex nzengc nyei. Yiem haaix ndau yaac baac, mbuo buatc dongh sienx Ziouv nyei mienh, leiz-baaix hnoi oix zuqc mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, mingh doqc Ging-Sou, mingh muangx dongh Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei bou cuotv daaih, yaac mingh baaux nzung ceng Ziouv, mingh wuov daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv naaiv mbuo maiv zeiz guangc ziangh hoc douh mangc duqv buatc nyei. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv mbuo oix douh mangc maiv buatc nyei se yietc liuz yiem, yietc liuz maiv haih zitc, yietc liuz maiv haih jiex nyei yietc zungv Ziouv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei buonc wuov. Naaiv deix jauv dongh maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac bangc naaiv norm hnoi ninh mbuo yaac mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh lorz zinh lorz nyaanh. Ninh mbuo oix lorz douh mangc duqv buatc nyei, mingh yietc hnoi duqv mbu'ziex gong-zinh, mingh yietc hnoi duqv mbu'ziex gong camv. Maiv oix ndortv ziangh hoc mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh naaic, ndortv yietc hnoi gong mv baac mv buatc duqv haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo oix cuotv mingh zoux za'gengh yietc hnoi duqv mbu'ziex gong-zinh, za'gengh mangc duqv buatc hnangv naaic nor. Mv baac yietc zungv naaiv ei Ziouv nyei waac gorngv haih jiex nzengc. Yie caux meih ni, mbuo ngaamv lorz dongh mangc duqv buatc nyei, mbuo douh mangc duqv buatc nyei dongh haih jiex nzengc nyei, fai mbuo ngaamv mingh lorz dongh mangc maiv buatc nyei, dongh yietc liuz yiem nyei? Meih maaih ziangh hoc mingh nziaauc, maaih ziangh hoc mingh zoux gong, maaih ziangh hoc mingh maaiz maaic, maaih ziangh hoc mingh gorngv a'nziaauc doic hnangv, mv baac meih maiv maaih ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, maiv maaih ziangh hoc daaih buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Ga'nyiec nyei gouv, ga'nyiec nyei fienx haaix ndau meih yaac hiuv, mv baac Ziouv nyei waac meih maiv maaih yietc yiemc yiem meih nyei hnyouv. Se gorngv yie caux meih corc maaih hnangv naaic nor, yie caux meih corc zimh lorz dongh mangc duqv buatc nyei, dongh haih zitc haih jiex nyei, mv baac mbuo maiv zimh lorz dongh yietc liuz yiem nyei, mangc maiv buatc nyei, gauh longc jienv nyei. Se gorngv maaih hnangv naaic nor, yiem naaiv siang-hnyangx siang-dingc hnyouv, tov meih dingc hnyouv zimh lorz yietc liuz yiem nyei, dongh mangc maiv buatc nyei, mv baac ninh yietc liuz yiem yietc liuz maiv goiv yienc, maiv haih jiex, maiv haih zitc nyei buonc. Naaiv se yie caux meih duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov njang-laangc nyei guoqv, tin-dorngh guoqv aqv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec aqv. Laengz zingh meih guangc jienv ziangh hoc muangx dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh, yaac caux jienv meih mbuo dauh dauh dongh yiem oc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv. Sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc, longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Sienx longx maiv gunv buangh haaix nyungc, sienx Yesu duqv jiex ziepc haaix nyungc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac